بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа вай хӀара чӀогӀа коьрта а, пайде а долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. Оцу жайнан цӀе أذكار الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш аьлла ю. Жайна яздинарг Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-ТӀарифи ву. Тахана вай дуьйцур ду تفاضل الأذكار. Цхьадолу азкараш вукхарла а деза хуьлуш хилар. Яъни, азкараш дуй, церан хьал цхьана хьолехь лаьтташ дац. Азкараш тайп-тайпана ду, цхьадерш вукхарел деза ду. وتفاضل الأذكار بحسب الدليل. Азкараш деза хилар далилашка хьаьжжина ду. Далилаш бахаш буй, цара деза ду аьлла и билгалдина хиларе хьаьжжина деза хуьлуш ду азкараш. وأفضلها, цундела оцу азкарашха уггаре дезнарг لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла долу зикр ду. كما رواه الترمذي وابن ماجه, имам Тирмизис, Ибн Маджас шаьшшина жайни чохь далийна, من حديث جابر, Джабира дийцина долу хьадис. قال النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамара элира аьлла: أفضل الذكر لا إله إلا الله. Уггаре а деза зикр لا إله إلا الله бохург ду. Оцу хьадисо гойту вайна, далил ма дуй иза. لا إله إلا الله бохуш долу зикр уггар деза хилар. وما رواه مالك في الموطأ, иштта имам Малика шен Муваттаъ жайни чохь далийна а ду, من حديث طلحة, ТӀалхьас дийцина хьадис. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Ша а, шела хьалха хилла болу пайхамарша а аьлла долчу дешнашах уггаре дезнарг لا إله إلا الله وحده لا شريك له бохург ду-кх. Кхин Дела вац, АллахӀ воцург, ша цхьаъ ву иза, шеца накъост воцуш. وهذا هو أفضل الذكر. И لا إله إلا الله уггаре а деза зикр ду. وقد جاء في الشرع بيان فضل جملة من الأذكار. ШарӀехь билгалдина ду цхьацца долу азкараш дуй, уьш а деза хилар. ШарӀо билгалдина цхьацца долу азкараш деза хилар. وتفضيلها على غيرها, цул сов цхьадолу азкараш кхидолчарел деза хилар билгалдина шарӀо. Яъни дуста а дустуш, кхечарел деза хилар билгалдина ду. وجاء بيان فضل جملة من الأذكار من غير تفضيل على غيرها. Ткъа цхьадолу азкараш хьадисашкахь деза ду аьлла билгалдина ду, амма кхечарел деза ду аьлла тӀетоьхна дац, билгалдаьккхина дац. Яъни цхьадолу азкараш муха ду? Дезий ду, кхидолчарел дезий ду аьлла билгалдина ду. Цхьадолу азкараш деза хилар билгалдина ду, кхечарел деза ду аьлла билгалдина дац. Мегар дуй? والفضل المطلق, кхечаьрца дуьстина а доцуш деза ду аьлла азкараш ду-кх уьш. Кхечаьрца дуьстина а доцуш, яъни цхьа зикр хӀара уггаре деза зикр ду, хӀара кхидолчу зикрашла уггаре лакхарниг ду аьлла а доцуш, вуьшта а шен и зикр деза хилар хьахийна ду-кх. Масала, эр ду-кх вай, كفضل لا حول ولا قوة إلا بالله. Ницкъ бац, гӀора дац, АллахӀехь бен бохуш долу зикр дуй. لا حول ولا قوة إلا بالله. Деза зикр ду аьлла хьахийна ду иза. ТӀаккха кхидолчарел деза ду аьлла билгалдина дац-кх иза. كما جاء في الصحيحين, имам Бухари, Муслима а сахьихь цӀе йолу шина жайни чохь хьадис ду. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال, Абу Муса ал-АшӀарис, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина: لما توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خيبر. АллахӀан элча Хайбаре воьдучу хенахь, أشرف الناس على واد. Нах цхьана боьрана тӀе хьалабевлира. Яъни, айелла йолу меттиг юй, цхьа го буй, оцу тӀе хьалабовла буьйлабелира. فرفعوا أصواتهم بالتكبير. ТӀаккха цигахь такбираш далош, АллахӀу акбар олуш, цара шайн аьзнаш айдира. ЧӀогӀа олуш, АллахӀу акбар баха буьйлабелира уьш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха АллахӀан элчано элира: اربئوا على أنفسكم. Хало ма е шайна, гатто ма е шайна. Оццул чӀогӀа ала гӀерташ. إنكم لا تدعون أصم ولا غائبا. ХӀунда аьлча шу къорачуьнга кхойкхуш дац, я генахь волчуьнга кхойкхуш дац шу. إنكم تدعون سميعا قريبا وهو معكم. Баккъала а аш шега кхойкхуш верг хезаш верг ву, уллехь верг ву, шоьца цхьаьна а ву иза. وأنا خلف دابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу хенахь ша АллахӀан элчан дийнатан тӀехьа вара, Делан элча тӀехиъна Ӏаш йолу дийнат юй, цунна тӀехьа вара ша, فسمعني وأنا أقول. Элчана ша олуш хезира: لا حول ولا قوة إلا بالله. Ницкъ бац, гӀора дац АллахӀехь бен. فقال لي, ша и дешнаш олуш хезна, пайхамар элира шега: يا عبد الله بن قيس. ХӀай Къайсан кӀант Ӏабдуллахь. قلت, ша жоп делира: لبيك يا رسول الله. ХӀай АллахӀан элча, кхузахь ву со, хьуна хьалха ву. قال, элчано элира тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: ألا أدلك على كلمة من كنز من كنوز الجنة. Ялсаманин хазнашх долу цхьа дош довзийта ша хьуна. Ялсаман чуьра хазнанашх долу цхьа дош довзийта ша хьуна. قلت, ша элира тӀаккха: بلى يا رسول الله, довзийтахьа, хӀай АллахӀан элча. فداك أبي وأمي, хьуна ма гӀийна хуьлийла шен да а, нана а. قال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: لا حول ولا قوة إلا بالله бохуш долу дешнаш ялсаманин хазнех хазна ю хьуна. Ялсаманин хазна ю хьуна. Кхузахь элчано, عليه الصلاة والسلام, لا حول ولا قوة إلا بالله цхьана кхечу зикранал деза ду ца аьлла, вукхарийн зикранал деза ду ца аьлла. Цо иза ялсаман чуьра хазна ю аьлла. И зикр деза хилар гайтина, цо кхечарал деза ду аьлла билгал ца дина. ومن ذلك الفضل فضل بعض ألفاظ التسبيح. Иштта деза долчух ду хьуна тасбихь дечу хенахь олуш долу цхьацца дешнаш. Яъни, и бохург хӀун ду? Кхидолчу дешнашла, кхидолчу зикралла деза ду аьлла билгал дина а доцуш, амма уьш деза хилар хаийтина. Деза хилар хаийтина, кхечарал деза ду ца аьлла. كقول النبي عليه الصلاة والسلام في الصحيحين من حديث أبي هريرة. Пайхамар аьлла дешнаш ду-кх. Имам Бухари, Муслима сахьихь цӀе йолу жайнахь, имам Бухарис, хӀара сахьабичо Абу ХӀурайрас дийцинчу хьадисехь: كلمتان خفيفتان على اللسان. Шиъ дош ду, маттана ала атта а долуш, маттана ала хала а доцуш, ثقيلتان في الميزان, мизан терзан тӀехь дезий а долуш. حبيبتان إلى الرحمن, къинхетамечу АллахӀан дукха дезаш долуш. Цу шиннах цхьаъ: سبحان الله وبحمده. АллахӀ тӀех цӀена ву, цунна хастам бу, бохург ду. ШолгӀаниг: سبحان الله العظيم. Сийлахь воккха АллахӀ тӀех цӀена ву, бохуш долу дешнаш ду. وهذا يدل على فضلها. Оцу хьадисо гойту и зикр деза зикр хилар. وثقل ميزانها. Оцу зикрано мизан терза чӀогӀа даздийр долуш хилар. ولا يعني تفضيلها بذاتها على غيرها بهذا الدليل. Амма оцу далило билгал ца до и зикр кхидолчу зикранашла деза хилар. Деза хилар гойту цо и зикр, амма кхечарал и деза хилар билгал ца до оцу хьадисо. وقد جاء فضل ألفاظ أخرى من التسبيح. Иштта цхьацца тасбихь дешнаш ду, кхидолу тасбихь дешнаш ду-кх билгалдина деза ду аьлла. كما في المسند عن سمرة قال. Ал-Муснад, имам Ахьмади Муснад жайни чохь Самурас дийцина хьадис ду: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: أفضل الكلام بعد القرآن أربع. Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре а деза дешнаш диъ ду шуна. وهي من القرآن. Ткъа и диъ а Къуръан тӀера а ду. И диъ а Къуръан тӀера а ду. لا يضرك بأيهن بدأت. И диъ дош ахь олучу хенахь, муьлххачун тӀера хьо дӀаволавелча а бен дац хьуна. Хьалхарниг سبحان الله ду, шолгӀаниг والحمد لله ду, кхоалгӀаниг ولا إله إلا الله ду, доьазолгӀаниг والله أكبر ду. وجاء عند مسلم عن سمرة بن جندب قال, имам Муслим жайни чохь хьадис ду, Самура бин Джундуба дийцина: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: أحب الكلام إلى الله أربع. АллахӀана уггаре дукха дезарг диъ дош ду: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا يضرك بأيهن بدأت. И зикр, и диъ дош ахь олучу хенахь, царех муьлххачун тӀера хьо дӀаволавелча а, мегар долуш ду, новкъарло йолуш дац хьуна. وفضل الأذكار وتفاضلها فيما بينها مما يتميز به العالم عن غيره. ХӀинца азкараш деза хилар, муьлха азкараш муьлха азкарашах деза ду хаар, иза Ӏелимстеге бен аьтту боцуш хӀума ду. Ӏелимстеге бен аьтту ца хуьлу и хаа. ТӀаккха فيقدم ذكرا على ذكر. ТӀаккха Ӏелимстаго хӀун до, шена хааре терра, цхьа зикр Ӏаддуьтий, кхин зикр до цо, кхин зикр хьалха доккху цо. ХӀунда ليكون أعظم أجرا له, шена ял йоккха хилийта. Цунна хаьа, оцу зикаршха уггаре дезах дерг муьлхарг ду, тӀаккха муьлха зикр дича мел ял хуьлуш ю хаьа цунна. ТӀаккха цо цхьадолу зикарш Ӏаддуьтуш, цхьадолу зикарш до, шена йоккха ял хилийта. وأثقل في ميزانه, тӀаккха шен мизан терза дуй, иза шен дазлур дерг харжа а хоржий, и зикр до цо. فإن الثواب ليس بكثرة القول والعمل وحده. Хуьлуш йолу ял юй иза ахь дешнаш дукха бахарх, ахь дешнаш дукха алар дуй, цунах доьзна дац хьуна дукха мела хилар. وإنما بنوعه وجنسه كذلك. Ахь олуш долу дешнаш муьлха тайпана дешнаш ду, хьаьжжина хуьлуш ду ял, мела сов хилар. Мегар дуй? وقد روى مسلم من حديث جويرية. ХӀинца хьажалахь, хӀинца хьадалош хьадис ду, Муслим шен жайни чохь далийна хьадис ду, Жувайрияс дийцина. ХӀинца цо дуккха зикр дина, амма пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мел дина долчу оцу дукхачу зикранал деза долуш долу дешнаш аьлла-кх цуьнга. Ткъа цо гойтуш дерг хӀун ду? Зикра мел, цо мел дукха хилар, ял дукха хилар, ахь зикр дукха бахарх доьзна дац, ахь олуш дерг муьлха зикр ду хьаьжжина ду. Вуьштан-м зикр дича массо а зикранах ю ял хуьлуш. أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح وهي في مسجدها. Цкъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз дина, араваьлла хилла, и Жувайрия шен ламаз чу юй, оцу чохь йитина. ثم رجع بعد أن أضحى وهي جالسة. Цул тӀаьхьа дуьхьа хенахь, малх лакха хьала айбеллачу хенахь, юха схьавеача, Жувайрия кхидӀа оццехь хиъна Ӏаш карийна-кх вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال, тӀаккха пайхамар хаьттина: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها؟ Со араволучу хенахь хиллачу хьолехь, кхин хӀинца а хьалагӀаьттина а йоцуш Ӏаш ю хьо? قالت, Жувайрияс аьлла: نعم, ю, аьлла. قال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар аьлла: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات. Хьоьх со къаьстинчул тӀаьхьа, хьо йолчуьра со араваьллачул тӀаьхьа, ша диъ дош аьлла кхузза. Кхузза диъ дош аьлла ша. لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن. Ша и кхузза аьлла долу диъ дош ахь Ӏуьйранна дуьйна хӀара хан хиллалц баьхна долчу оцу зикраца дуьстича, оццул а деза хир ма дара ша аьлла долу и дешнаш. Хьалхарниг سبحان الله وبحمده ду. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله, АллахӀ тӀех цӀена ву, وبحمده, цунна хастам бу. عدد خلقه, цо мел кхоьллинчу хӀуманан барамехь. ورضا نفسه, и реза хилар барамехь. وزنة عرشه, цуьнан Ӏаршан йозаллин барамехь. ومداد كلماته, цуьнан дешнаш дӀаяздан тоъал долчу дешнийн шекъан барамехь. Мегар дуй? ولذلك ينبغي تفضيل أو تقديم الفاضل على غيره من الأذكار. Цундела дезах долуш долу азкараш дуй, уьш хьалха даха деза, уьш алсам дан деза кхидолчу азкарашла, амма من غير هجر للوارد من الأذكار. Кхидолу азкараш даа ца деш, Ӏад ца дуьтуш. Кхидолу азкараш, дерриг азкараш дан дезаш ду пайхамар мел динарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма дезанаш алсам деш хила деза. وينبغي للمرء أن يتفقه في أبواب التفاضل بين العبادات. Стаг вуй, иза кхета гӀорта веза. Ӏибадаташ дуй, царна юкъахь лакхара дерг, лахара дерг муьлха ду. ЧӀогӀа дезах дерг, цул кӀеззиг дезах дерг муьлха ду. من النوع الواحد, цхьана тайпана долу. Цхьана тайпана долу. والأنواع المختلفة, тайп-тайпана долу. Масала, зикр хьалаьцча, зикр дерриге цхьана тайпана ду, نوع واحد ду-кх иза. Амма оцу цхьана новӀан юкъехь цхьадерш вукхарел деза ду-кх и азкараш. Иштта оцу азкарашха дезах дерг, тӀаккха гӀехьа дезах дерг, гуттар а лакхара дезах дерг довза хууш хила веза стаг, لكي يتحقق له الفضل والسبق والعمل العظيم بالجهد والعمر القصير. ХӀунда аьлча дезах дерг леладархьама а, тӀаккха дика дерг даре хьалхенаш ягӀархьама а, тӀаккха дуккха Ӏамал ярхьама а. ХӀара кӀеззиг йолу уьймер юй, хӀара кӀеззиг долчу дахарехь, Дуккха Ӏамал ярхьама, дуккха шен мел баккхархьама. وقد جعل الله ذكره حرزا للإنسان. Баккъала а АллахӀа ша хьехор бахьана долуш адам лардеш ду. وحماية له, АллахӀа ша хьехош долу адам Ӏалашдеш ду. وشكرا لله على ما أنعم به على عبده. Цул сов Дела хьехор иза АллахӀан шукур дар ду, оцу АллахӀа оцу шен лайнан делла долчу ниӀматашна. حينما سلم له دينه وبدنه. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа оцу бусулба стеган дин ду лардеш латтадеш, цуьнан дегӀ ду могуш-маьрша лелош. فأصبح وأمسى في عفو وعافية. И адам а Ӏуьйренга а, суьйренга а долуш лелаш ду, могуш а долуш, маьрша а долуш. وهذا من أعظم الحكم التي شرع الله لأجلها الذكر. Иза уггаре доккха бахьана, уггаре доккха хьикмат ду хьуна, и бахьана долуш АллахӀа ша хьехавар адамашна тӀедиллина долу. وقد جاء عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Абу Заррас дийцина хьадис ду, пайхамар элира аьлла: يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة. Шух хӀора а, хӀора дийнахь ша Ӏуьйренга ваьлча, шен хӀора хуттурган тӀера сагӀа дала дезаш ву шуна. Шен дегӀан тӀера, хӀора хуттурган тӀера сагӀа дала дезаш ву шуна хӀора дийнахь. فكل تسبيحة صدقة, цундела хӀора олуш долу субхьаналлахӀ сагӀа лоруш ду. وكل تحميدة صدقة, хӀора олуш долу алхьамдулиллахӀ сагӀа лоруш ду. وكل تهليلة صدقة, хӀора олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ сагӀа лоруш ду. وكل تكبيرة صدقة, хӀора олуш долу АллахӀу акбар сагӀа лоруш ду. وأمر بالمعروف صدقة, диканиг де алар сагӀа лоруш ду. ونهي عن المنكر صدقة, вониг ма де алар сагӀа лоруш ду. ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. Оцу дерригена а меттахӀуттуш ду хьуна духьа хенахь ахь деш долу духьа ши ракаӀат суннат ламаз. رواه مسلم, хӀара хьадис имам Муслима далийна ду шен жайни чохь. Дика ду, кхидӀа, تقييدات الأذكار. Азкаршийн хьокъехь цхьацца дозанаш, барамаш, бехкамаш бовзийтар. وذكر الله في الصباح والمساء. ХӀинца Ӏуьйранна а, суьйранна а АллахӀ хьехавар дуй, قد جاء على أنواع عدة. Масийтта тайпа деана ду хьуна. Ӏуьйранна а, суьйранна а деш долу азкараш, Дела хьахавар масийтта тайпана ду. Мегар дуй? Муха ду уьш масийтта тайпана? منها ما هو مقيد بصباح. Цхьадолу азкараш деккъа Ӏуьйранна доьшуш ду аьлла билгалдаьхна ду. ومنها ما هو مقيد بمساء. Цхьадолу азкараш суьйранна доьшуш ду аьлла билгалдина ду. ومنها ما هو في صباح ومساء. Цхьадолу азкараш Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш ду аьлла билгалдаьхна ду. ومنها ما هو بليل. Цхьадолу азкараш буьйсанна доьшуш ду. لا يكون بصباح ولا يكون بمساء. Уьш я Ӏуьйранна доьшуш дац, я суьйранна доьшуш дац. Буьйсанна доьшуш ду и азкараш. ومنها ما هو مطلق في اليوم كله. Цхьадолу азкараш шайна къастийна хан-зама а йоцуш ду, дийнахь муьлххачу хенахь дан йиш йолуш. ويأتي بيان ذلك, цунах дерг вай тӀаьхьо дуьйцур ду. والوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم في أذكار الصباح والمساء كثير. Пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, ду аьлла, вайна схьадаьхкина долу, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш дукха ду. Дукха ду уьш. وأكثره في عداد الواهي والموضوع. Ткъа дукхах долу хьадисаш дуй, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш шайна чохь долу уьш, я гӀийла ду, я шайггара кхоьллина ду. وما نذكره هنا هو أجود ما جاء في هذا الباب. Ткъа хӀокху жайни чохь вай дуьйцур долу, Ӏуьйранна-суьйранна доьшуш долу азкараш дац, уьш оцу азкаршна юкъера уггаре гӀолехь дерш хир ду. ومما ينبغي أن يقال بين يدي هذا الموضوع. ХӀара азкарш вай дийца доладалле хьалха, вай хьахийча дика хир долуш цхьа хӀума а ду. И хӀун ду? أن الأئمة من نقاد الحديث وغيرهم. Хьадисан кӀоргенаш йойуш болу имамаш а, иштта кхиболу Ӏелам нах буй, цара لا يتعاملون مع أحاديث فضائل الأعمال. Ӏамалшийн йозалла юьйцуш долу хьадисаш дуй, цаьрца юкъаметтиг ца лелайо хьуна, كما يتعاملون مع أحاديث الأحكام. Ахькамаш дуьйцуш долу хьадисаш дуй, цаьрца лелош йолу юкъаметтиг ца лелайо хьуна цара. Ӏамалийн йозалла юьйцуш долу хьадисаш дуй, цаьрца цара лелош йолу юкъаметтиг, ахькамаш дуьйцуш долу хьадисашца лелош йолу юкъаметтиг санна яц хьуна. Вуьшта аьлча, الحلال والحرام. Хьанал долу а, хьарам долу а хӀума дуьйцуш долу хьадисаш дуй, цаьрца лелош йолу юкъаметтиг ца лелайо цара, еза Ӏамалш юьйцуш долу хьадисашца. И бохург ду. بل إنهم يخففون فيها. Еза Ӏамал юьйцуш долу хьадисаш дуй, царех долу хӀума дайдина лелош ду. Дайдо Ӏелам наха. كما قال عبد الرحمن بن مهدي, гӀараваьллачу Ӏелам стага, мухьаддиса, Ӏабдуррахьман бин Махди вуй, цо ма-аллара: إذا روينا في الحلال والحرام شددنا. Тхаьш хьанал-хьарам дуьйцуш долу хьадис дуьйцучу хенахь чӀагӀдо шаьш, гуттар а бух берг дуьйцу шаьш. وإذا روينا في الترغيب والترهيب, ткъа дика Ӏамалш яц, уьш йовзуьйтуш долу хьадисаш а, цхьа хӀума дича Ӏазап хуьлуш хилар, къа хуьлуш хилар, цхьа Ӏеса хӀума я къилахь долу хӀума дича хӀоккхул оццул Ӏазап лур ду аьлла хьадис дац, уьш дуьйцучу хенахь, وفضائل الأعمال, еза Ӏамалш юьйцуш долу хьадис дуьйцучу хенахь, تساهلنا, дайдой дуьйцу оха. Цунах дерг дайдой дуьйцу оха. ЧӀагӀ ца до оха. Ахькамаш дуй, ахькамаш. Уьш хьарам-хьанал дуьйцуш долу хьадисаш, я бух болуш ду, я бух болуш дац, олий билгалдо. Еза Ӏамалш юьйцуш долу хьадисаш ду, уьш гӀехь гӀийла хилчи, тардолуьйтуш ду, могуьйтуш ду. ولذلك فالأئمة لا يطبقون قواعد النقد. Цундела имамаш буй, хьадис Ӏелам нах, цара хьадис Ӏилман юккъехь долу критикан основаш яц, хьадисан критика еш лелош долу, хьадис бух болуш дац аьлла билгалйоккхуш долу правилаш, уьш а, وتشديد الرواية, хьадис дуьйцучу хенахь, гуттар хьажа а хьаьжна, гуттар бух болуш дацахь, и ца дийцар дуй, ца дийцар правил. И правилаш лелош яц хьуна في أبواب, цхьадолу Ӏилман бебашкахь. Масала, كباب السير, сират юьйцуш долу бебашкахь, والمغازي, гӀазоташ юьйцуш долу бебашкахь, والتاريخ, тарих юьйцуш долу бебашкахь, والتفسير, тафсиран дакъошкахь, والفتن والملاحم, хила дезаш долу фитнаш а, хила дезаш долу тӀемаш дуьйцуш оцу дакъошкахь, وأشراط الساعة, иштта къематдийн билгалонаш яц, къематдийн билгалонаш юьйцуш долчу хьадисашкахь, والترغيب والترهيب, вочу хӀуманах нах юхакхахкош а, дикачу хӀуманах нах тӀехьоьхуш дуьйцуш долу хьадисаш а, وفضائل الأعمال, еза Ӏамалш юьйцуш долу хьадисаш а. Иштта, оцу бебашкахь, оцу дакъошкахь, цхьа гуттар и хьадис критик еш, массо а агӀор и гӀийла далахь, цхьа улле ца дуьтуш, и правилаш цара ца лелайо. И чӀогӀа правилаш цара хьарам-хьанал билгалдоккхуш долу хьадисаш ду, оцу тӀехь леладо. وما يدخل في بابنا هذا باب الأذكار. Ткъа хӀокху жайни тӀехь вай дуьйцуш дерг азкараш дуьйцуш долу баб ду. Азкарийн дакъа ду. هو فضائل الأعمال. Ткъа иза еза Ӏамалш юй, царна юкъадогӀуш хӀума ду. Еза Ӏамалшна юкъадогӀуш хӀума ду. КхидӀа вайна шайх дуьйцур ду, فضائل الأعمال, еза Ӏамалш юьйцучу хенахь, и дийца мегаш долу гӀийла хьадис дацара, и муьлхарг ду. Оцу тӀехь дерзадо вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.